Uqeda ubingelela ungena ngaphakathi endlini uhlala nabanye abafazi. Oh, uyandifihla ngoku. Unenhloni ingam. Unenhloni ingam. Uyafihla. Ngafihla isidudla singaka mina ngufihla aphi nje khona la. Isidudla esihle kanti Jakes. Kodwa isidudla Njeke ndizaku hoba uphambane mina. Akukuva. Ngempama. Ngabona manje. Ngoba abantu. Sumenya ngam. Uyadlala. Hayi, ngidlalwa njalo awaqale nje usoso. Take easy money. Patronel, uyanifaka okanye yaniko? Hey, ndikufaka ndikukhupha ntoni? Ntoni ufuna ukukhutshwa ntofaka wena? Yo, ayithi ngisho okanolala. Come on, mapepeza. Uyandazi ndiyakuthanda unibonile. Come on. Unomlungikazi wami omkhulu. Hayi precious. Ngitsho aba bani. Nojerika. Ayandi. Bona unibona nje meji siphila ngabo. Umuntu wami lo ungenza nje. Kanti into yokuba nje ngibungakanana nje akusizange umbone umuntu obhinqileyo oze. Awu. Hey? Zange. Wayeleliso. Hayi futhi ngokuzakwenza kanjani xana kufuneka wenze umuntu eniza kube nisenzana naye ngemini yokwenza. Yasemthatha. Hayi ngosimthatha nyana. Nami nje bendisemthatha high. Zimele High School eKwezi. Tyhini. Ilapha ezansi kwami ke lo ndawo leyo. Hayi suka. Madoda ayibanda kwakuthenze singabonani ke ngo. Kuba nako ngiqinisekile noko anangaliqaphela igqiyaza nilihle kanjeni. Hayi wethu lokishe enkulu leyana bungenakwazi wonke umuntu. Akumthatha uthathayo. Yakhumbuleka ke la ndawo leyana yazi. Ngikhumbula into yazi. Thatha ugqiba kwami nje isikolo hayi ndayithi. Ndithi molweni bethuna. Molweni baphulaphula emakhaya. Ndihleli nodade bawo apha. Ndihleli notanci. Yintsha laa nto ndayibona. Uzawufika behleli kanjani ke tanci? Ndihamba kaloku ndiyaphaa. Ayicuwa. Uzawubafika behleli ngamaqumrhu ngamaqela Atsho ngapha ningakulunga ngiqheleka kubo. Uthe ngicabuzana nenza idiplomasi ngo. Andiyopendi yakho yeva awuzuhlisa nenyusa. Ungaphinde umbizi bangathi phunda eRhawuzelayo mfile. Sha. Ucimfana utheni? Ucimfana unzwembu. Uzana yababo kanye. Ngqine nonqini. Uyabona mina khange ndithi ndifuna ushada mina. Bengenayo nalo ring wena wathatha wayifaka apha kumemnweni usithi mina ndingowakho. Ubani mina ngizocela into ubungayazi. Bama uyabona mina konisuka khona ekoloni ayikho lento okuthiwa indlala andilambi mina. Ngizocela kakuhle. Tsheni undiqhela kakubi ke. Bathi ngabantu bathini ngathi abafana nabo. Tsheni ndoda kama mama lapha ke box. Uyabona nje mandenzile nje mina andisoze ndithatha negogo. Khupha ithokazi lenkomo ngomlomo wami lo endavala okwasidenda. Ngabe iwele lakho likhulu lapha kwami. Khange lihlabazimba. Yo. Mdaliso. Mena ndini. Wathula wathi xwaka. Okwesikhova siqheka. Enhla komzi ngorhayi. Naxesha lamadoda asimbofa amadoda anemusi. Mane beyibutheni funa kumfazi umile ukuzana nawe utheni. Abo ayibonyoko lo ngumkakho. Udlala ngokusebenzisa ngesoni. Yinto yabafazi musi. Man up and love you. Namhlanje ayikhulile la uniform ayibuyisele ecaweni. Asheke njalo ngoba ligqwirha yena. Uyaqoka kanobaphinda fika nambamba anye. Ophinda fika. Nambamba namhlanje. So
no commissioner kwa SARS beze ne theories ezingacacanga asizoyivumela lonto leyo. Naba noNtorotyi mabane bengcola apha engathi bazawubhatalwa. Ayisizoyivumela lonto leyo. Into esiyifunayo into ba eli lizwe lilawulwe kakuhle. Umnumzana uZuma umoshile. Therefore irresponsibility yenu ba nimthathe nimgoduse ngoba ibinini ebebeze naye. Xa niza ne-questionable characters singena phi thina kuloo nto? Honorable member, please take your seat. With respect, General. Point of order, respect. Honorable Chief Whip, please address me. Address the chair. Can you instruct the General to sit down? Okay. Honorable member, please take your seat. Let's do that. The Honorable Holomisa is insulting the members of parliament, is calling them Onontoruchi. And therefore he has to withdraw. Honorable Holomisa, did you say that? Honorable Holomisa, if you are confirming that you said it, all right, thank you very much. Don't do it conditionally, honorable member, please. Sekela Mongameli, njengomntu osiphetheyo kwi-administration, kawuzame uthetha ne-caucus ye-ANC, ne-ANC yonke uba ayisithi abantu abonyulelo tata umoshayo. Thethani naye, nimbonise. Ndike ndathi aba last week, siready uba sixoxe i-exit strategy yakhe decent. Yizani nayo sinincedise. Sanukoyika mawetini. Nilani ngamagwala kangaka. Banikwe uNSFAS ngolwesine. Enye yevenkile ezithengisa utywala lapha eMonti ngocawo ibiseyenze i1 million. Ijikeli. Ante into abazi yabo. Bathi ma NSFAS idulu. Ijikeli. NSFAS. Bathi sidla. Ijiki kuphela. Uthembe ngake ba eSpar xa uphuma uNSFAS bawujoma bazithengela nani? Yeah.